Modding keyboard dari suaranya kayak gini jadi seperti ini. Pertama, kita pasang switch pad berbahan EVA agar suaranya lebih deep. Lalu pasang rubber batil sebagai case foam untuk mengurangi hollow case. Kemudian kita bongkar stabilizer dan loop wire menggunakan Permatex agar tidak rattle. Untuk switch aku pakai AKO CSR karena harganya cuma 3.800. Nah, biar lebih mantap aku loop switchnya menggunakan Krytox 205 Grade 0. Keycapsnya aku pakai Milky Time Cherry Profile. Kualitas mantap, tebal dan warnanya bagus. Cuma 200.000 kok. Murah serta mudah kan modding keyboard? Kalau tertarik bisa cek keranjang kuning ya.